Ku te ku la Nuɔr mi te rɛy ku la Nuɔr mi te raar ŋäcni ni gɔaa wä bi kuäär kɛ riɛw mɔ ca kul ji̱ kɛn. Ba yɛ ko mey to the maximum, ba yɛ dhil nɛ to the maximum. But ŋa̱c jɛ ni gɔaa wä run wä dun luɔk kɛ. Bia one nothing kɛ wä näk yɛ rɔɔdun kä rɔɔdun. Thilɛ gua̱a̱m mi bia wä kɔl thin kɛ wä mi ci thany. Ɛ jɛn ɛ läni jɛn. Ɛ tämɛ kuɔth kɛ yɛ. Mëë dan ɛ ca guic yɛ la wä nɛnɛ. Taban ba lo̱o̱ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ wä tha Taban la thɛt ni thɛt ram ti jiɛ ti lo̱o̱ ni gaat tin kɔn la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri rɛy ɔ. Jäli jɛ kɛɛl ciɛ yi jäl jɛ kɛɛl ciɛ yi go̱o̱r kɛ wä jɛn tëëkɛ system jɛ la mi ca understand ma ja mɛlɛ kayä tɛ jɛ. Ca guiy ɣöö ci Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ bi nhɔk kɛ ɣöö ca tëkdɛ ca ŋic. Ɛn i̱ a kun puɔc ca lath. Kɛn te mi bɛ luni ni ɛn kun puɔc kɛ ɣöö Taban lo̱o̱ ni gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi laar jɛ ɣöö nɛnɛ te nhiam Taban kä thil mi lätdɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Ni ɛmɛ cɛ Riek Machar cɛ yiɛn gua̱a̱mɛ i̱ kɛ lo̱w ɛ Riek ŋu bäni kä section diɛn kɛn ji̱ bän tiɛw ciɛk. Ɛŋu cɛ kɔm ku naŋ ɔ? Derɛ ɛn gua̱a̱ri cu naŋ. Ɛŋu thɛtdɛ ni lia̱a̱ mi di̱i̱t muɔ̱ɔ̱r ɛn muɔ̱ɔ̱r ram mi te wi̱cdɛ kɛ ɣöö tɛk mi dee lät kä Nuɔ̱ɔ̱r. Ja̱a̱ŋ dual kɛ jɛ kɛ ɣöö lo̱k kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛn thil ram mi te ji̱ ti la lät ti bɛ kä bɛ lät kä ja̱a̱ŋ ca yɛ go̱r, ca yɛ go̱r kɛn. Ɛn ni mi cɛ lar ɔ mi cuali go̱r kɛn ɣöö bi Taban bɛ cie man wä nä ba support ɛ ja̱a̱ŋ. Kä ba support ɛ Arab tin kɔn ɛ company ni cieni cɛ kä naŋ thi̱n te ku yio̱w diaal ɛ tekɛ. Kɛ yio̱w South Sudan ram kɛl. Mi tekɛ yio̱w kä thilɛ mi derɛ mɛ lät kä kɛ mɛni cäŋ kɛn. Kɛ ji̱n ci wi̱cdɛ nyuɔ̱n kui̱ mi lät kä cɛ cär kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kui̱ jɛ ɣöö jɛn la cual kä jɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y mi te ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Ti diaal ɛ ti thany ti. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ wa mi läti mi jiääk lät ni yɛ kärɔɔdu. Thil ram ni ti ri läti ti go̱o̱ri ni ɣöö ba ji̱ section ni dun thuu kɛ mi bä raar thokdu. Bɛ pɛn piny jiäk kä ji̱ a wa mi läti mi jiääk pɛn piny jiäk kä ji̱. Ni Riek Machar ɣöö bɛ tek section because of you. Ci car ɣöö bä yɛn kä section kɛl, ci car ɣöö kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl ɛ cäŋ cia gak. Mi la gak ja̱a̱ŋ ba bɛ wee i̱ cieŋ. Mi la nööŋ raandiɛn ba bɛ support. Mi cɔalɛ gat dhɔriɛn ci ɣä ŋa̱c kɛ jɛ resources South Sudan bikɛ ŋur wɛk kä kɛ. Mi cia la car ɔ yɛn gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Min bia jiäk kä South Sudan bia jiäk ni lia̱a̱. Ɛ jɛn i̱ cia nhɔ, ɛ jɛn i̱ cia thɛt, ɛ jɛn i̱ ci lɔcdun tɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lia̱a̱ ɛ dan ɛ ca näk kɛn kua̱rkun diaal. Name them, wuni ti bum. Tin cu kulɛ kɔɔl li̱w ni kɛn kä Nuɔ̱ɔ̱ri cua thia̱a̱t kulɛ ba̱ny teekä ti la lɔ thɛt dam ni dhɔriɛn. I̱ dhɔriɛn nakɛ. Bikɛ kun ɛn mi kukɛ te wet wet. Ai, latdä kä gua̱a̱mɛ nɛnɛ. Aŋa raan intelligent. Ca ŋa wä ŋi̱eeni kä ŋueeni kɛ wä bi cie muɔɔri bɛ nä. Thilɛ thil ram mi di̱t lɛ mi lät kä gat mi dɔ̱diɛn. Bɛ lɛ wä pɛn dhɔriɛn nɛ itɔ. A pɛl ka yɛn ɔ mi cie pɛl kɛnɛ wan. Jiäk lɔcda lɔ̱ŋ ɣöö cuk a dee cuɛ jiɛɛn, cu Matip cuɛ jiɛɛn, cu Nyuɔn Ba̱ny cuɛ jiɛɛn. Kɛn gaat pan gak ɛ tɔ̱ rɔ waŋ kɛn. Thilɛ ram mi ri̱t kɔɔrɛ. Thilɛ ram mi ri̱t kɔɔr yɛn mi thiec boy yɛn an in ɛ gaat. Kä la cu rɔɔdu kɛ thut bi wee ŋän general wee mɛn. Tɛkɛ gua̱a̱th mi ca i̱ kɔn dap thi̱n, ca lapdu kɔn yiëk thi̱n, ca i̱ kɔn pi̱th thi̱n, ca i̱ ŋi̱i̱c kɛ ruac thi̱n. Bi ɛ bin lay down kɛ mi bi jiɛl a ji̱n. Jɔ yɛ happy Sunday. Jiɛk lɔc mi di̱i̱t. Thil ram mi tɛth lɔcdɛ. Cu jɛ bä luc ni wä bi subscribe kiɛ bi jɛ like kiɛ bi jɛ share kɛ ni ti kɔ kɛn kɛɛl bia te mal.